Gold FM, only the classic hits. Beautiful song from the group Firehouse and When I Look Into Your Eyes. Before that, you heard from Smokey Robinson with One Heartbeat. We'll take a short break and join us in the next hour for more music from Seal. Bula vinaka. I'm DJ Tora. Join me every weekdays, 7 until midnight on the Premium Classics, right here on Gold FM, only the classic hits. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Dina ga ni na sega tiko ni lewena na palimedi me rua na yabaki o Ratu Naiqamalala Balavu, ia sega ni kena ibalebale ni na dua tale e vakatawana na idabedabe oya. Oqo e kovuti ena wase 63 ni yavu ni vakavulewa, ka okati kina na mate, nona solia na nona ivola ni vakacegu e dua na lewe ni palimedi, kei na nona sega ni tiko ena rua na dabe ni palimedi, ka sega ni vakadonuya na sipika ni bose lawa. Ia e vakadeitaka o Viniana Namosimalua na vunivola ni palimedi ni ra na sega ni saumi tiko o Ratu Naiqama ena loma ni rua na yabaki, me vaka e virikotori ena ruku ni Parliamentary Remunerations Decree. E sa vakadeitaka na iliuliu ni to ni veisaqa o Ro Teimumu Kepa ni ratou sa duavata me ratou vakaraitaka na nodratou a sega ni duavata kei na itotogi ka vakatauci vei Ratu Naiqamalala Balavu ena loma ni palimedi ena bogi. Oya na vuna eratou sega kina ni via tiko ena dabe ena mataka edaidai. E vakadeitaka o Ro Teimumu ni vuqa na taro vaka kina na mosoni eratou a biuta vata tu na ito ni veisaqa me rogoci ena loma ni palimedi. Ia na bibi ni totogi e vakatauci vaka kina na kena sega ni vakatulewataki ka rogoci vakatautauvata na veika e yaco. Ratou sa duavata kina me ratou sa kua ni qai dabe ena mataka nikua. E vakadeitaka o Ro Teimumu ni ratou na dikeva tale na veika e yaco ka na qai vakatulewataki tiko ena macawa ka tu mai, se ituvatuva cava tale me na vakayacori tarava. Ratou sa vakatarogi tiko ena gauna oqo e walu na lewe ni vanua ka kila ka samataki ni ratou sema ki na nona mavoa na iliuliu ni tabacakacaka ni ovisa ena bogi. E vakadeitaka o turaga ni ovisa Henry Brown ni ratou sa vakatarogi tiko na ilawalawa oqo, sega wale ga ni ka e baleta na veika e yaco ena bogi, me vaka ni vica tale ga na butako ena iwasewase e loma eratou kila ka samataki tiko kina na ilawalawa oqo. Ki na qito, era tiko ena dua na vuli e Suva e so na mata mai na komiti ni National Olympic ka kena inaki me ra vakacuruma na veika era vulica ki na veitabana ni qito duidui eso ena nodra iwasewase. E vakayacori ena valenivolavola ni FASANOC ka rauta ni 10 na kedra iwiliwili era mata mai na ono na matanitu ena iwase ni vuravura oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, me noda vata na kalougata ni mua ni macawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere.